Halo Ces, hari ini kita kedatangan laptop yang minta dipasangin SSD. Ini dia SSD-nya. Usernya bawa SSD sendiri dan minta dipasangkan di kami nih Ces. Kita cabut dulu harddisknya. Setelah itu, pasang SSD-nya Ces. Jangan lupa pakai KD, biar harddisk yang lama bisa tetap terpakai. Kita masukkan ke slot CD. Colok charger dulu karena baterai laptopnya udah drop Ces. Install Windows 10 dan selesai.